Nyob zoo tij laug. Tau txim no tij laug koj npe hu li cas ne yom? Xaiv Lis Thoj yom. Yog li koj nyob rau lub zos hu li cas? Kuv nyob rau lub zos hu Npab Nam Taij, khej Vin Pha, moos Xam Tawb, kheem Huam Phas no. Yog li ntawd ne yom, hnub no kuv kuj yuav tuaj thaij neb me ntsis rau kwv tij neej tsa nyob thoob plaws lub qab ntuj no saib na yom, hais tias kuv yuav noog neb ib nqe lus ob nqe lus me ntsis tuaj mus yom. Kuv maj mam noog ib nqe lus zuj zus tuaj mus, nej cov saib nej cov mloog los nej thiaj li paub hais tias yog vim li cas na yom, es thiaj li muaj tej teeb meem zoo li no es nyob rau peb lub teb chaws ne, yog nej nej ho yuav puas tau na yom. Ntawd ces kuv tau noog koj ib los, koj tus ua tij los tias ib ne yog vim li cas neb ho tuaj nyob qhov no na yom, nws yog vim dab tsi na? Hais txog qhov koj tus ua kwv noog txog ces tej zaum yog koj tsis nug ces tej kuv tsis tham thiab, tiam sis koj nug ces tej kuv tham rau qhov muaj tseeb. Hais tseeb tias qhov kuv cuab yim neeg tau tuaj nyob li no ces tsis muaj dab tsi na, vim yog tib txoj kev ntseeg Tswv Yexus xwb. Ua cas ntseeg Tswv Yexus yom? Vim yog hais tias kuv muaj mob muaj nkeeg ces tsis muaj tsiaj txhu los ua plig ua neeb ua yaig, kug tes kug taw kuj nyiaj txiag ces kwv tij zej zog kuj pab kawg nkaus, tiam sis mas thaum tsis muaj ces kuj ua tsis tau thiab yom. Ces kuv thiaj los ntseeg Tswv Yexus, ces cov los ntseeg Tswv Yexus nyob rau peb lub zos Naj Taib ces muaj peb peb yeeg. Kuv los mus rau kuv niag kwv Lis, los mus rau kuv niag dab laug Tseb Vaj, yog kuv tus dab laug. Ces peb ntseeg los tau ib lub hlis xwb ces lawv yeej muab peb laij tawm mas ntxhi lawm, peb tsis muaj mas ntxhi hauv zos lawm. Peb nyob nyob ces txog hnub vas thib 27 lub 4 hlis 2019, ces zej zog lawv tsis nyiam peb, ces lawv muab laij peb tawm tuaj nyob rau moos Xam Tawb hnub puav. Ces keb ntau ob peb qhab moos Xam Tawb tsis tiav ces vim yog lawv tau muab peb xa tuaj hnub vas thib 7 lub 5 hlis 2019 no, xa kuv tuaj nyob ntawm Vam Xes no, xa kuv niag kwv mus nyob rau nram Npab Pheej Phwaj, khej Pauj Tawb. Ho kuv niag dab laug ces hnub yuav xa ntawd ces nws ho tias nws phim no ces nws rov qab mus vaj mus tsev, tiam sis lawv kuj tsis tuaj tos nws thiab ces nws kuj tias, Ub, yog li ntawd nws tsis thim ces txhiab no ces nws tseem coj poj niam me nyuam mus nyob rau tim vaj tim tsev lawm ces qhov kuv ntseeg Tswv Yexus ces lawv thiaj muab kuv xa tuaj xwb tsis muaj dab tsi. Ces qhov tseeb ces twb yog tib qho tias vim koj ntseeg Tswv Yexus xwb tim tsis nyiam no xav yom, xwb tim tsis nyiam nom tswv no xav yom, lawv xwb tim tsis nyiam cov coj hauv lub zos no xav. Yog tias pej xeem xwb ces tau lawv kuj yog tsis xa neb tuaj tab sis mas yog cov coj ntag yom, lawv thiaj li xa neb tuaj. Yog qhov tuaj nyob qhov no ne lawv xa neb tuaj los tias neb tuaj neb na qhov no na? Hais tias tuaj nyob qhov no ces lawv xa wb tuaj na, lawv yeej muab lawv tsheb xa wb tuaj ces hais tias tej niam txiv kwv tij zej zog mus rau tej nom tej tswv sawv daws, sawv daws kuj hlub yus kawg nkaus thiab kuj zoo kawg nkaus, tiam sis mas hais tias muaj leej puav qee tus lawv tsis nkag siab txog yus txoj kev ntseeg. Rau qhov yus coj phab kev cai dab tsis haum ces yus coj phab kev cai ntseeg Tswv Yexus kom haum rau yus xwb, tiam sis lawv tsis nkag siab lawv thiaj muab yus xa tuaj li. Kuj tsis muaj dab tsi thiab, tsuas yog tuaj nyob txom nyem xwb. Yog, tuaj pom no neb nyob li no yeej yog ib qho chaw uas hais yeej txom nyem kawg kiag na. Neb tuaj nyob li no hais txog kam noj kev haus ne neb noj li cas haus li cas xwb twb? Kwv tij, lawv hais txog kam noj kev haus ces tsis paub noj haus li cas na, tuaj nyob no ces lawv tsis pub ib qho liaj teb luaj ntiv luaj rau rau yus ua, tsis pub yus ua ib yam dab tsi li, coj tuaj phaj nyob qhuav qhuav li no xwb ces vim yog mov tej ces lam thov ib hnub dhau ib hnub rau qhov nyob khoj khej rau cov kwv tij Hmoob coob coob, ces tej mov tej los kuv yeej mus thov noj xwb. Zaub noj tej ces tsuas xawb tej niag nroj tsuag xyoob ntoo nram hav liaj los noj xwb tsis paub yuav noj dab tsi li. Yog li dhau li ntawd ne, ho ntawm tej me tub me nyuam ne, los txog hais txog tias ntawm tej kev kawm ntaub kawm ntawv ne lawv ho puas txais kawm li cas rau li cas, tej me tub me nyuam puas tau nrog kawm ntaub kawm ntawv li tias luag yeej txiav tu nrho tag nrho yus tsev neeg tag nrho? Hais txog me nyuam kawm ntaub kawm ntawv ces kuv kuj xab nawm rau hauv lub zos Npab Huam Xes na, xa kuv tuaj phaj rau hauv ces lawv kuj hais tias txais thiab tiam sis deb deb ces kom kawm rau lub zos pem toj no ces kuv kuj coj mus kawm lub zos Nas Phos pem toj ces lawv kuj txais kawm thiab lawv kuj txais kawm nyob xuab qhau, yog tias hnub twg yus tau mus vaj mus tsev lawv mam li nyob nyaib rau yus coj mus thiab no ces kuj tau kawm thiab tsis muaj dab tsi. Li ntawd yom. Li ntawd kuv nug nqe ntxiv thiab ne yom. Yog li ne, neb lub siab xav ne tam sim no neb xav hais tias lawv xa neb tuaj nyob li no lawm, es neb lawv tiag tiag mas lawv yeej xav kom neb rov qab mus coj kev cai dab no xav yom. Ces lawv thiaj yuav txais neb rov qab mus nyob lub zos no xav. Lub ntsiab ces tej zaum yog li ntawd tiam sis mas qhov no kuv xav nug ntawm neb ob tug ua tij los tias tus niam tij no yom, hais tias neb lub siab xav ne tam sim no neb ho yuav xav li cas no yom, hais tias neb ho lam nyob li no mus li as, los yog tias neb yeej xav tias neb yeej ntseeg li no mus li es tej zaum yuav tsis rov qab mus lawm as los yog li cas na yom? Hais txog ntawm koj tus tij no koj ces tej kuv teb rau koj tseeb tias kuv twb tuaj nyob ntev lawm, twb tau plaub lub hlis ntau no lawm, hais txog txoj kev txom nyem tsis txom no ces kuv yeej xav thoob tas lawm ces hais kiag tias yuav kom rov qab los thim coj dab es lawv pub mus vaj mus tsev thiaj tau mus vaj mus tsev tias tej yuav tsis thim lawm. Yuav ntseeg li no xwb, hais kiag tias lawv pub mus los li mus, lawv tsis pub mus los tej yus yeej tsis mus thiab yeej tsis lwj thiab. Txawm yuav mus qhov twg los mas ua tib zoo pais xab nawm rau tej nom tej tswv uas yog yus niam yus txiv ces yus mam li mus xwb, mas thov ntaub thov ntawv mus xwb, ho yuav kom thim tej yuav tsis thim lawm. Rau qhov tos tsis thim os. Thim los los yus muaj mob muaj nkeeg ua plig ua neeb ua yaig, yus tsis muaj tsiaj muaj txhu los theej txhoj ces yeej nyob tsis tau thiab, ces phab no yus coj tsis tau thiab los coj rau phab ntsej Tswv Yexus, Tswv Yexus theej yus txhoj ces yus thiaj tsis tau siv tej no xwb. Kev neej kev tsav kev kwv kwv tij ib puas tsav yam yus yeej tsis txwv tsis txiav tsis cais li, tseem noj nyob ib yam li qub, tiam sis mas yog qee leej qee tus lawv tsis nkag siab li thiaj muab yus ua li no xwb ces tej yuav tsis thim lawm. Yog li ntawd ne, neb ob tug ua tij laug los tias niam tij no yom, neb los ntseeg Yexus li no lawm, neb los nyob kuj txom nyem kawg nkaus, peb tuaj pom los yog tias khwv ib hnub noj hnub li puas tas koj tus ua tij koj hais dhau mus yom, nrhiav ib hnub noj ib hnub xwb. Luag tej yeej txwv tu nrho tsis pub ua ib tsob nplej, tsis pub cog ib tsob dab tsi na yom. Ces yeej yog nyob ib qho txom nyem kawg nkaus no, yog neb ho yuav muaj ib lo lus faj mus rau cov kwv tij Hmoob nyob thoob plaws lub qab ntuj khwb no hais tias neb ho yuav xav thov kev pab li cas os, los yog tias neb muaj ib lo lus hais li cas rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob nyob lub thoob plaws lub ntiaj teb no, los yog tias ib tsoom coj ib tsoom fwv nyob hauv lub teb chaws Nplog no yom, thov kom lawv ho pab saib txoj kev ncaj ncees rau neb thiab no yom. Neb ho muaj lus dab tsi hais? Li ntawd hais txog ntawm koj ces koj tus kwv tij neej txog kuv yuav teb me ntsis thiab yom. Hais kiag tias kuv thiab kuv niag kwv niag dab laug peb los ntseeg Tswv Yexus peb yeej los ntseeg raws laj npiaj kuv mais xwb. Peb tsis ntseeg lwm yam. Peb ntseeg no, peb yeej tau thov cab ncaws npuj xov los, peb yeej nyob rau hauv tej hoob kas niam laus mws, hoob kas phais nais mws, hoob kas koob vias phas mus rau hauv npab tag. Tiam sis raws yus hnov yus kuj tsis paub thiab hais tias kuv mais hais tias yuav ntseeg dab tsi los ntseeg nyob ntawm yus nyiam xwb, tsis pub qub yuam, tsis pub qho xa nas, tsis pub ntiav nyiaj txiag. Yus yeej ntseeg raws li ntawd xwb, yus ntseeg li tsis muaj leej twg tuaj ua li ntawd rau yus, ntseeg yus xwb vim yog yus nyiam xwb. Tiam sis mas kuv kuj tsis nkag siab hais tias txoj cai no kuv mais twb muaj li ntawd lawm, es cas peb tib neeg ua neeg nyob ho tsis yuav kuv mais yog ua li cas lawm? Ces qhov kuv yuav nqua hu rau peb ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws nyob thoob plaws qab ntuj no ces thov kom pab saib qhov no ne yog li cas lawm. Rau qhov kuv yog ib tug neeg pej xeem, ib tug me nyuam yaus ruam ruam xwb, kuv yeej tsis paub dab tsi. Txawm kuv yuav hais tau los puav siab tsis yog kev yog cai los thov sawv daws zam txim pub thiab. Tiam sis kuv yeej tsis nkag siab hais tias kuv mais twb hais li ntawd es yog cas kuv los ntseeg Tswv Yexus es cas muaj tej neeg quab yuam kom kuv rov qab los coj dab nkaus xwb. Yog li ntawd npaum nkaus li lawv quab yuam kuv lawm thiab. Es kuv mais twb hais tias tsis pub quab yuam no ne, yog koj yuav ntseeg dab tsi los ntseeg, nyob ntawm koj nyiam xwb. Ces kuv kuj tsis nkag siab txog li lawm. Los txog hnub no los kuv kuj tsis paub hais tias kuv txhaum nyob rau nqe twg, muaj twg mas tas twg, kuv tsis paub li. Rau qhov kuv ntseeg no yeej ntseeg raws laj npiaj kuv mais xwb. Ces hais txog nqe lus ntawm koj ces kuv tsuas teb me ntsis no rau koj xwb. Yog li ntawd yom, yog li ntawd nej sawv daws twb tau hnov tus tij laug no hais lawm yom, nej cov ua niam ua txiv los tias cov coj no yom, cov thawj coj, cov noj taus hais taus, cov xws li tias ua nom ua tswv na yom, hais kiag lub ntsiab li ntawd nej ho tau pom daim clip video no lawm na yom, nej ho sib cog xav thiab hais tias ua li no ne yog luag tsoom fwv luag saib tsis taus peb cov kwv tij Hmoob luag ua li no xwb pob los yog tias luag ua li no yeej yog lawm na yom. Thov kom nej sawv daws ho pab saib txoj kev ncaj ncees rau peb tus kwv tij no thiab. Es thov kom nej sawv daws ho txhob ua siab deb, leej twg pom li cas paub li cas los kav tsij qhia, leej twg ho muaj dej siab hlub tshua txog tias o, yog peb cov kwv tij Hmoob txawm nom tswv luag yuav ua li no los leej twg ho muaj dej siab yuav tuaj pab li cas rau li cas no los nej sawv daws txhob ua siab deb es sau ntawv tuaj rau kuv na yom, kuv mam li coj nej tuaj, los yog hais tias kuv mam li qhia mam li coj nej kev tuaj mus saib tias u, qhov no nws tsis yog dag na yom, tsis yog tias lam tau lam tuaj nyob no. Peb cov tuaj thaij no los peb cia li lam tau lam tuaj thaij tuaj dag tuaj ntxias nej na yom. Qhov no yeej muaj tseeb tiag tiag na yom tij laug yom. Muaj tseeb tiag tias yog peb cov kwv tij Hmoob sawv daws, tseem cov ntseeg cov tsis ntseeg ho xav paub los hu xov tooj rau kuv tau. Yog li koj tus xov tooj ne hu li cas? Sawv daws thiab yom. Kuv tus npawb xov tooj kuv niaj hnub siv yog 03046992264, ib lwm ntxiv yom, 03046992264. Yog leej twg ho xav paub txog zaj no los hu tuaj tau txhua lub sij hawm kuv nrog tham tau. Yog li ntawd tus tij laug no tus lej xov tooj nws kuj tau qhia dhau mus lawm thiab na. Yog tias leej twg ho xom cai xav paub txog tias teeb meem yog li cas tiag qhov tseeb na yom,